Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv coj peb los hais txog ntawm ib tug kheeb thiab ib tug luav. Yog li ntawd nej sawv daws nrog kuv peb sib coj saib seb nws yuav zoo saib npaum li cas. Tab sis tam sim no ces tus tshis ntawm no nws kuj tuaj ces nws kuj yuav los mus haus dej rau ntawm no. Ces tus kheeb ntawm no nws kuj xav tau ib lub tswv yim hais tias nws yuav mus muab tus tshis ntawm no tom, tiam sis tus tshis ntawm no nws kuj ntshai ces nws kuj khiav lawm. Ces tus kheeb ntawm no nws kuj tshaib plab. Yog li ntawd no nws kuj ntes tsis tau, yog li ntawd nws kuj chim heev nws ces nws kuj mus lawm. Kaj ntug rov qab rau hnub tom qab, ces nws kuj sawv los nyob ntawm lub pas dej ntawm no ces nws kuj nyuaj siab thiab nws kuj hais tias cas nws tshaib plab ua luaj, ib hnub nag hmo tsis tau noj dab tsi li, tshaib plab ua luaj no. Yog li ntawd tam sim no nws kuj tau xav tswv yim hais tias nws yuav tsum tau tuag, yog li ntawd nws thiaj li tau xav tau lub tswv yim ntawm no, ces nws thiaj li ua txuj tuag kom cov tsiaj cov txhu nws los, kom hais tias pom tau tias nws tuag lawm txhob ntshai nws. Kaj ntug rov qab hnub tom qab, ces nws kuj tau tawm tuaj nyob ntawm ntug pas dej. Ces tam sim no ces nws kuj ua txuj tuag ntawm no, nws kuj ua txuj tuag ntawm no ntsia kom cov tsiaj txhu ntawm no nws tuaj. Yog li ntawd nws thiaj li yooj yim ntes thiab thiaj yooj yim tom. Yog li ntawd nws thiaj li ua txuj pw ntawm no tiam sis nws kuj tsis tuag. Yog li ntawd tam sim no ces nws kuj muaj ib tug luav, tus luav tam sim no ces nws kuj tuaj rau tom no, ces nws kuj mus pom tus kheeb no tuag nws kuj ntshai, tab sis nws saib saib zoo nkaus li tus kheeb no nws tuag lawm. Yog li ntawd nws thiaj tau xav tias tus kheeb no twb tuag lawm ces nws tsis tas yuav mus nrhiav noj deb, ces nws cia li noj zaub kiag ntawm no xwb. Yog li ntawd nws thiaj tau noj zaub rau ntawm no, nws thiaj tsis ntshai tus kheeb, tab sis nws tsis paub tus kheeb no lam ua txuj tuag xwb nws twb tsis tuag. Yog li ntawd nws thiaj li los noj nroj ntawm no. Yog li ntawd ces tus kheeb kuj muab tus luav tom tau mus rau tus kheeb lub qhov ncauj. Nws kuj tau muab tus luav no noj mus rau lub qhov ncauj lawm tiam sis nws kuj tsis tau nqos. Yog li ntawd tus luav ntawm no nws thiaj li khob khob hais tias tsau kuv, nws ntsej muag phem. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no tus kheeb no nws kuj zoo siab heev ces nws kuj hais lus thiab nws kuj luag, tiam sis tus luav ntawm no nws noog ua li cas tus kheeb no nws hais lus yuav hais pos pos tom qab tuaj xwb. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no ces tus luav ntawm no nws thiaj li xav tau ib lub tswv yim ces nws thiaj li luag luag. Ces nws kuj tau luag nrov nrov thiab ua rau tus kheeb no nws xav hais tias ua li cas koj twb nyob rau hauv ko lawm ua li cas koj tseem luag thiab, koj twb yuav tuag txog tes lawm koj tseem luag ua dab tsi? Yog li ntawd tus luav no thiaj hais tias ua cas kuv thiaj tsis luag koj, koj lam loj xwb, koj hais lus me me hais lus twb tsis nrov ib yam li kuv ces kuv kuj tsis ntshai ces kuv kuj luag. Yog li ntawd tus kheeb ntawm no nws kuj hais tias koj xav tias kuv luag tsis tau nrov no, kuv luag tau nrov tshaj. Yog li ntawd tus kheeb ntawm no nws thiaj li tau luag. Yog li ntawd thaum nws luag lawm ces thiaj li tau ua tus luav ntawm no nws thiaj li khiav tau tawm. Tam sim no ces tus kheeb no kuj hais tias ua li cas koj ho tawm tau lawm? Yog tus luav no nws thiaj li tias niag ruam, ruam li koj ces lwm zaus tsis txhob siv koj lub tswv yim no los dag ntxias lwm tus ntxiv li lawm. No tus kheeb no nws thiaj li npau taws heev, li ntawd nws thiaj li tau yug tshaib ntxiv mus.